Baru tuh dimanja-manjain babe. Jangan. Elah, ini baju lebaran gua lagi ngusir. Kenapa gua kemarin di Ramayana? Maaf bang, kan punya mah aye, ntar juga aye cuci. Berdua lu jijik lu mereka. Kamu bilang apa? Eh, Dul, lu mah kebiasaan sih. Suka ngungkit masa lalu. Gedek gua. Terus sekarang gitu lagi, awas lu ya. Udah. Istri gampang, gampang. Gampang, gampang. Gampang, istighfar, istighfar. Emang istighfar, emang istighfar. Malu lu diliatin, lu liatin kagak? Kagak. Mata lu kotor. Gua, lu masak lu di dalam. Lu masak, masak gua. Apaan kali? Apa? Opor. Lawan dah. Allah, opor ayam kampung. Kampung. Nah, lu pada mau kagak? Gua ambilin di dalam ya. Dulu dulu. Iya, udah. Dari mana ya bang? Ini mesti duit nih. Sini ambil ya, ambil ya. Oi, oi, siapa? Lu pada mau sirup kagak? Mau. Sirup Mirja. Sirup ya? Bilang, bilangnya kagak ada kemarin mah. Opor udah dateng. Bilang apa? Lu kali ya? Nggak boleh dah. Iya, Pak. Kosong. Astagfirullahaladzim. Pekerjaan gua udah bagai. Kenapa kosong opor mana opor? Opor mana opor? Opor opor di rumah Bandung. Opor mana opor? Opor opor pala lu jadi lima. Penting lu semua. Opor makan opor. Tiap hari gua makan batu sama Kagak seperti itu nah. perut ini. Makan opor kagak ada, kagak bagi gue, mending makan di luar, gua beliin ini. Ada sama beli? Apa mau apaan? Bakso, mie ayam apa apaan? Bakso dah yang ada. Bakso. Bakso paling enak pekoran oplet no. Yang mana? Mana sih? Bakso Bang Oglek. Yang mana sih, Bang? Kan kagak tahu. Kagak. Nih, gua contohin dah. Iya. Dulu. Kagak mudik, kagak mudik. Kan oglek mana bisa oglik. Iya, Gerobak nih. Nih oglek nih. Gua kira ini gerobaknya ini. Ah, tahu apa kalau ini kate-kate. Contohin nih. Kalau bunyi apa ya? Oke. Ting, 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 ting. Bakso bakso. Bakso bakso. Bakso bakso. Bakso bakso. Lagi, lagi, lagi. Wah, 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 pasal lu. Bongkek lagi, bongkek banget, Masya Allah. Udah biasa ya, Mas Bima udah jentuh. Iya, gua empat ini beli empat itu hitung berapa ya? Satu, dua, tiga, empat. Iya. Nonton. Orangnya ada berapa? Berapa ya? Gua nggak ada enam malah bang. 10 kita main itu ya. Apa ini, Bang? Empat, ini enam hitungnya. Kita nggak boleh enggak makanan dulu. Mana duitnya sini? Berapa sih? 2 juta. Timbang bakso 2 juta. Baksonya bakso atom. Ini mah masalah warisan tuh. Kita bagi rata aja dah. Ini semisalnya rumah babe kita jual 7 M nih ya. 3 M nya bakal gua. 3 M nya bakal lu. Nah, sisa 1 M nih. Dapat lo sarang gongo satu. Bang Samsuri, si Una sarang gongo dapat 1 M kagak mungkin, Bang. Kagak mungkin diterima. Nggak mungkin Una hianatin babe. Kagak, Bang. Aye tetap kagak redo. Kagak. Eh, Bulog, asal lu tahu nih, Punah itu udah punya satu pemikiran sama gue. Dia juga mau kebagian harta warisan. Eh, dia juga punya rencana kayak gue. Udah deh, lu nggak usah takut. Yang namanya hidup itu butuh duit. Udah, kita jual rumah aja. Bagi hasil. Buat lu, buat gue, buat Punah. Dapat kan semuanya. Udah deh, lu nggak usah repot. Eh, Poyo, kagak usah ikut campur, Pok. Ini urusan aye, Bang Samsuri. Pok, iyo kagak ada nasabnya sama babe. Ya Allah, nih orang kolot banget sih, Bang. Bilangin apa tuh adek lu? Eh, Bang Samsuri, Pok, iyo. Ini rumah udah atu-atunya sisa peninggalan babe. Cuman kontrakan tuh yang di Kampung Gedong 21 pintu. 20 pintunya abang jual. Yang satu pintunya abang tinggalin ya tuh. Wah, ini atu-atunya di sisa peninggalan babe. Pengen abang jual juga? Kagak, Bang, kagak. Kasihan babe, Bang. Makanya babe sengaja dikubur di sini, Bang. Biar anak-anaknya pada kumpul. Dul, udah lu kagak usah ikut campur ngapa? Mau gua jual apa kagak di rumah? Terserah gua. Gua kan anak pertama. Ya, lu Eh, Bang Samsuri, buset dah. Mancing cebong di Tama. Wah, Yang ikut banyak nanya. Eh, abang jangan abang-abang anak pertama, abang jadi ngatur semuanya. Jawabin, Bang. Jangan mau kalah, jawabin. Eh, Dul. Semut rang-rang dalam peci. Dibentar palu digoyang banci. Lu jadi orang jangan sok suci. Ntar lu makin banyak yang benci. Nah, ayo, Bang, abang jual ayo beli, Bang. Gua beli. Ampun lo, mau ngapain lo? Malu-maluin aja lu ya. Orang-orang halal bihalal, lu malah haram bihalal di mari. Orang kalau selesai masalah harus duduk, jangan berdiri. Apalagi pada fisik lo. Emang ini ada apaan sih? Susah duduk gitu. Itu Ustaz Haji. Dulu ngajakin ngebok kelahi. Bener, Dul. Bukannya gitu, Ustaz Haji. Jadi begini ceritanya. Di Bang Samsuri pengen ngejualin rumah, Haji. Astagfirullahaladzim. Di rumah kan gak atu-atunya dengan babe. Pan waktu itu Bang Samsuri udah ngejual untuk kontrakan yang di Kampung Gedong, Haji. 21 pintu, 20 pintu dijual. Atunya mesti tinggalin, Haji. Aye mau, Haji. Kalau boleh jujur ya, Haji. Kagak pernah tuh ngerasain sejak kapan masa babe. Sakit hati ayo, Haji. Untung Allah ngasih iman ke ayo, Haji. Ayo sabar. Tapi Pak sabar juga ada batasannya, Haji. Ayo kagak terima. Kagak terima kalau rumah ini dijual lagi. Bang Bulo udah manfaatin ayo Haji. Kesian Babe Haji. Kesian. Di makam Babe Haji. Udah dulu mana Haji. Ayo terima Haji. Istighfar, Dul. Istighfar, Dul. Lihat Allah, Dul. Masih punya iman. Lihat, Dul. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Lu yang sabar. Lu ambil hikmahnya. Iya Haji. Udah, lu jangan nangis lagi ya. Iya Haji. Lu hapus deh air mata lu. Iya Haji. Udah, ntar gue jelasin dah. Udah, nangis lagi. Apa? Lihat nih adek lu. Sampai nangis kayak gini. Sampai kayak gini lu tega. Tega lu. Nanya sama lu nih. Ini 10 nih. Tapi udah pernah rasain warisan babe lu nih. Hah? Ya belum. Gini kan dulu saja. Babe lu pernah cerita sama Wadi. Kalau kontrakannya 21 pintu yang kamu berdua. Babe lu jual 20 pintu. Nah, satu pintu. Itu gimana lu tempatin? Jadi berapa dah tuh? 20 ditambah 1. Kewajiban lagi. Nah, cakep. Baru pinter emang lu. Jelas. Oh, pintu. Totalnya 2 miliar. Berarti Pak, satu pintu 100 juta. Itu duit kemanain? Jujur lah gua. Itu duit kemanain? Bikin babakan dong, kan warisan budi lagi. Sompral banget lu. Remes banget lu. Bener dah. Tanya aja si muka kotak. Masya Allah. Eh, Suri. Udah babakan jamblang sama warisan buni. Warisan babe lu sampai lu jual semua. Gitu, Ustaz Haji. Ayo kan dapat duit 2 miliar nih ya. Ayo buat saya perusahaan babakan jamblang company sama warisan buni corporation. Sama ini nih, nikah sama Anissa Sabian loh. Emang ada untungnya? Ada wajib. Kulit jengkol. Tadi gue udah kemari. Tapi di rumah gue baru mati sampai salam 3 kali kagak ada nyaut. Apaan sih orang ada umat dalam? Ada apaan lu? Gue habis pulang sholat id kesini. Gue panggil-panggil kagak ada orang. Pasti kesiangan kan lu? Kagak sholat kan lu? Astagfirullahaladzim. Sholat Idul Fitri setahun sekali aja kagak sholat. Apalagi sholat 5 waktu lu. Apa nih kita takbiran semalam? Iya. Gue kesini cuma bawa wasiat dari babe lu. Wasiat, Ustaz Haji. Iya. Wasiat, wasiat. Ini apa wasiat? Lu denger kagak? Oke, Ketik kamu ditekan pengacara. diketik itu. Iya. Jangan salah belakang lagi lu ya. Iya Haji. Mau dengerin kagak lu? Mau. Dengerin nih baik-baik. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak babeh yang babeh sayangi. Babeh mau berwasiat buat lu berdua. Ame bini-bini lu. Kalau nih rumah, babeh mau kasih buat si Unah. Lunas utang. Terima kasih Dosiar, terima kasih Dosiar. Lu tuh terima kasih sama Allah. Ini juga masih koma. Wajib masuk ruang ICU. Lu yang masuk ruang ICU mau lu? Wah, ngapa lu? Kenapa? Buat dia tidur, buat dia makan, buat dia beberes rumah lagi. Ini sertifikat buat si Dulo. Jadi rumah nih tetap buat si Dulo. Buset dah. Ngerti lo? Dikata kambing kali cuma makan sama tidur. Mau lo? Temenin. Temenin, temenin. Ah! Mau lo? Haji. Sabar, sabar. Ini kan lenong, bukan teater. Ini lenong, kata siapa ini teater? Kenapa lu marah-marah? Cuma suara. Di tim kita juga ada kita juga. Sampai mana tuh lupa Kita gua. juga di teater Nah, itu atau sertifikat Dulo. Iya, masya Allah. Ini gua lanjutin nih ya. Nih kontrakan yang semate wayang. Babe mau kasih buat si Samsuri. Kan lu 20 minggu udah jual. Total 2 miliar. Mau apa lagi lu? Aku doang. Iya, 20 pintu udah lu jual. Nggak bersyukur banget lu. Ya elah banget tuh. Demikian surat wasiat ini Babe bikin tanpa terpaksa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Udah jelas lu Pak De? Jelas, Iya, Pak. Pak. Paham? Iya. Jangan berantem lagi lu ya. Ibang warisan berantem. Warisan yang paling utama nih ya. Lu inget nih. Lu inget. Iya, Mas. Al-Quran dan As-Sunnah. Pelajarin dari isi Al-Quran. Yang lu tanamin sifat-sifat Rasulullah. Paham lu? Paham lagi. Lu harus inget nih ya. Lu percaya deh. Lu inget. Rezeki modal taker. Kagak bakal ketukar. Jangan gegara warisan begini. Saudara kayak orang lain. Orang lain kayak saudara. Satu lagi pesan gua buat lu semua. Lu dengar baik-baik. Betawi jangan sampai mati opor. Tabe. Ya, terima kasih. Sekian dari kami Sanggar Sajar Indonesia. Kita ambil ibrohnya, nasihat-nasihat dari pentas kami. Yang nggak baiknya silakan disimpan aja, dibuang aja. Lebih baik kita ambil nasihat-nasihatnya. Semoga bermanfaat. Kami mohon maaf bila ada kekurangan. Terima kasih buat orang tua kami yang sudah dukung kami latihan sampai 6 bulan persiapan buat Oplet Robek. Kami harus serius buat Oplet Robek ini. Amin, amin. Terima kasih. Maju terus Oplet Robek, maju terus Pemda DKI. Terima kasih orang tua kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.